IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama Maipasdek iti Extension Campus iti Mariano Marcos State University iti Nueva era iti Kabitan a Panawena. Inpakaamo ni Mayor Aldrin Garvida, may jaya iti Industrial Technology courses sa City Construction, IT, Food Processing kan College of Forestry. Kunana, posible ang marugi daytoyan itong school year 2026 to 2027 at temporaryo ang maarama diti Nueva Era National High School agsipod tawon pa tinakasagana a pasilidad. May naikitira ito inbatan ni Garvida adani tinakasagana a lote kon pondo para iti site development para iti pan na kay patakder iti 10 classroom building. Napanunutan dito ni Garvida, kunana, gaputa at daragiti na obserbaran na nga ubinga saan na kumpiyansa makasrek iti universidad, kantap na matulungan, dagiti nakukurapaya makaturposa iti libre at tuition ti pagadalana. Maikan iti extension campus iti ili tayo nga Nueva Era. Kadigiti courses nga ladderized nga industrial technology, tas kumaiti construction, IT, can dito food processing, can the College of Forestry, tayson iti existing and operational nga course iti Mmsu, kahit kasi na po Diyos na-probaran med 10. So hopefully, mangrugi by palubos niya po Diyos, mangrugi by next school year, calendar year 26-27, uray laing iti extension class din dawat tayo pay laing gabutawang pa iti ready nga facility tayo ito'y Nueva Era National High School pay laing at available nga bakante nga kwarto. So dito'y mapanmimati pakada pa'y kinapo superintendent that temporary met laing nga pangihausan tayo uray manulang section pay laing. Kabayatan na manarimaan iti panagsursurda karay iti kabangibang nga ilitap no dumawat iti suporta kan iyam ammo iti nasao a proyekto. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.